Пугачёва Аллас Дудаев Жовхарах лаьцна дешнаш аьллачул тӀаьхьа Кадыров Рамзана и къоман мостагӀа юьйлира. Нохчийчоьнан куьйгалхочо кхайкхам бира йишлакхархочуьнга долу къоман юкъе питана ма таса аьлла. Дудаев Жовхар Ичкерин дуьххьарлера президент вара. Оьрсийчоьнан къайлаха сервисо вийра иза 1996-чу шарахь. Совет Ӏедал доьхначул тӀаьхьа Дудаевс Нохчийчоьнан маршонехьа къийсам латтийра. Оьрсийчоьнан Ӏедало и терроран гунахь лору. Пугачёва Аллас Дудаев Жовхар хьахийра журналистан Гордеева Екатериница хиллачу къамелехь. Потому что я знала Джохара Дудаева. Он настолько был приличный, порядочный, интеллигентный человек, красивый человек. А жена какая? Ой, какая жена! Интервью зорбане яьлла пхи де даьллачул тӀаьхьа бен терго ца йира Нохчийчохь артистан дешнийн. Террорхох хесторна бехке йира Пугачёва республикера зорбанан министро Дудаев Ахьмад. Себе такие провокационные высказывания. ТӀаьхьо бехкаш дохкуш пост зорбане хӀоттийра Кадыровн телеграм-каналехь. Нохчийчоьнан куьйгалхочо дӀахьедира, Дудаевн Ӏедал долчу хенахь талораш алсамделира, ахчанан зол гӀуллакх телхинера аьлла. Дош элира цунах лаьцна иштта Нохчийчоьнан цӀарах Оьрсийчоьнан парламентехь депутат волу Делимханов Адама. Цо элира, Пугачёва ямартхо ю. Власти Чечни часто делают самостоятельные... Нохчийчоьнан Ӏедалша кест-кеста шайгара хьесапаш до, амма царна билггал хаьа, Кремло шаьш цу тӀехула хестор дуй. Цундела Пугачёван интервьюх Кремлна хӀун хета хаа гӀерташ ву Кадыров. Ма-дарра аьлча, цунна йовзуш хила тарло, и Москвахь хилла хила тарло, церан къамел хилла хила мега, шеца Путинца я цунна гонера нахаца. Ткъа цунна хаьа, хетарехь, Путин оьгӀазвахана вуйла къамелна. Нохчийчуьра дӀахьедеш хазарна бахьана дуй. ШолгӀа бахьана, гуш ма-хиллара, церан тийна Ӏан йиш ца хилар. Дудаев Ахьмад вист ца хуьлуш Ӏийлур вацара Дудаев Жовхарх лаьцна. Аьлча, Пугачёвас дуьххьарлера Нохчийчоьнан лидерах, Оьрсийчоьно тӀом беш къобал ца йинчу Ичкерин хьалхара куьйгалхо хьахор шеко йоцуш вуно цӀеххьана хила билгало ю царна. Амма и интервью тергал ца ян мегар ду аьлла хеташ, уьш тийна Ӏийра масех дийнахь. Хетарехь, цхьа а тешам бацара сан, дуккхачу сан белхан накъостийн санна, и интервью баккъал халкъана хир ю аьлла, Пугачёва Алла Борисовна хӀинца Оьрсийчоьнан бахархойн коьртешна шуьйра тӀеӀаткъам беш хиларна. Ткъа оцу хӀумано карзахдоккху Оьрсийчоьнан Ӏедалш. Кхеташ ду, Нохчийчохь хӀара хӀинца йихкина интервью хилла хилар, цуьнга хьовсар нахана таӀзар дийр хилар. Ткъа вуьшта Оьрсийчохь муха ойла ю? Нагахь санна Кадыров луьйш велахь, и суна хазахета, и принцип дика болх беш ю. Шайх патриоташ олуш берш, турбопатриоташ олуш, тайп-тайпанчу бахьанашца нохчашна хаддаза цхьана кепара къийсамаш латтош бохку. Суна ца хета, набахтера цхьана эровай Гиркина цӀеххьана нахана хьалха Пугачёван гӀортор йийр ю аьлла. Амма муха делахь а, хӀетте гуш ду, Кадыровн цу дӀахьедаро мелхо йишлакхархочун интервьюга ладогӀа я кхидӀа яржо дог доуьйту. Заявление Кадырова — это рекомендация к тому, чтобы посмотреть или распространять дальше.